ua pita vahe tolu me stafitu. Ko ia ka inga ko e mea i o mou sinaki ilo. Wakai te ria na tāke kina foki aki mou tolu. E he oi kakai whai kovi. Pia mou hinga mei he moho o mou tuu mau aki mou tolu. Ua pita vahe tolu me stavalu. Pake tupa ki le kina i he ofa pia mo ilo ki ho tau eiki. Ko e whakamo ui ko Sisu Kaisi. Ke ia te ia ai o ngongo le rei pia ta ingata e meni. Olo e tau lau wakainga. Whawhitai ki tamai e mani. Kone ofa ta e whiriwhiri manako tau lawe ai hoa koni. Ko e resoni ni a kau a whitu te watu ki haere ngaua maa Sisu Kaisi ko tau whakamo ui. Ko e tau mua e resoni ko ni mau malolo i he whiohi o e whamiri. E lawa ke maha malolo i he whiohi o e whamiri. Ko e tau mua e resoni e ki. Ko e vesi lau loto e nau toki lau atu. Tupe ke tau lotu, tumu ke tau kamata. Tama rei, malofa a Fiona. Whawhitai mo e ko i ngā koe mau e manawa mui, mo te au sia mai hau koin. Kore peki a Fiona ki hanga mua tataki au, mo e le soni ko manaki ke mau whanongo ia i he hau koin. Toni i au, whakamina te awa ilo mo a pot whiunga, ke lawa ke whamawhola toi a hongole rei i he ngalope. Kore ngai mea ni a Sisu Kaisi, ko whamoi, amen. Tupeke whamanatu mai ai vesi lau loto o e wikosi. Ko e vesi iloa beni o ku aspe e tohi a mātiu wa tata. Vesi wa walu wa hiwa me tolu noa. Kana e whate fito ai tamu e wikosi ki vesi wa walu. Ai a pehe e Sisu hau aki mo tolu kotoa pe o whenga mo mawhasia. Pea koe hae mea teni whai ka tiki mo tolu, teni whoki a nonga mo whie maari. Ma tui ko whai vesi ko ni whanau wale reiki ai. Ai whakawhi mai ia o kai ko whakawhi ka taka toa pe. O whakawhi mai ki ka kai ko na whainga tā ia, na o whenga, ka kei mawhasia pe. Ka kai ko na whata holo i ngai parapare mama ngai me pe. Ko whakawhi a Sisu Kaisi, pea ko tohi iloa mo anini. Ko hinga mena whakawhi a Sisu, ko i ngahe ku iai parapare mau. Ilo a Sisu ia. E kei ki tau lava e tau tau rio i kunai. A setane ki o tau mālohi. Ne aspea i kamataanga. Ia a tama he ni tō ia setane mo iwi. Ina tō ia a tama ia iwi. But hao e popo aki mea iwi hao mea setane. Pea koe resoni o e wikeni o mei hulu mai ai tala noa koni ko whika aku me tā noa Sosefa. Koe tala noa ilo aini ka inga. Koe toko taha koe ni na e whei vaya i hene tamai. O laka ngea i hene matu koe whanau a se kope na e toko taha tā tolu. Pea kono whangafuhana e toko taha au. Pea koe Sosefa koe whika ua si taha ia. Pehe lau koe teke mai tala noa koe ni i he tohi a Senesi, wahe tolu fitu o lau ai. Ki mui, ke wahe ni manoa, wahe whakaosi koe e tohi a Senesi, o whakaosi a ke a Sosefa. Taimne mate a Sosefa. Koe tala noa ma inga apito tala noa koe ni. Opu, mai tala noa heni ai ngahi. Ta whaake taha o e whaamiri koe ni. Aia huro i mai e ta whaaki koe ni koe kōpi. Ka he whaamiri koe o tupe ke tau kamata me mua me kamata anga. Koe palapare mani kamata e mea atama. Ne whakaongo atama ia ki he hoa ono mari. Aga o. Whanonga atama ki hono mari. Reo hono mari.
sai patau ha mi ai wa mai ka e plame o te aspe he ta no e plame na te fa no pe a e plame ki e reo honu mari ko tala no ko no Samsoni ko to anga Samsoni ko ni fa no ki honu mari ka le son te wa ko me ko le son uraki di hanga he ko to tol ko ni ko famatala ki ai o whakamu o mua ana ngai mari I o toa. Ka hai whai whuakawa koe ni mau I whai tōtoro koe. Koe whuakawa whikau raki. Ka mai o toa oua nā ke toi ngauhi. Ha ai ha o toa ha mea ke ni whakawau wai. Ko ai pia mea, wha mo aia I o toa, hoko whai mea koe ko o toa ia koe. Mainu whakawau. Sai, I he rea soni koe ni, te tau ki sio ki ai, o pehe koe palaparema, koe whamiri ni hao mea ai ai rei. Pate mo ki sio, wharerei ke kamataangai, palaparema ne hao pia mea atama. Hao ai ki hako koe nao ki anoa, pia whakauha. Tupa ki anoa, taimisi pia hoko mai a e plahame. Pia koe hako koe na e plahame, matui ko e whakawhanong kono reo, ke reo hono mari, pe aluia ki he pe whine ngāwe koe asela, koe mari o e plahame. O hao miai a Ismaeli, pia koe vaa koe ni koe he Middle East taimini, koe vaa ia o hako koe ni, vaa ai hako ai sake, mo Ismaeli. Kai peke osia, koe nunua koe o e talangata a, e kai ke osi, pao peke ai tautia. Neongo whai whakamore more, kai ke asi pe, aini kou tau tofu hi ai. Neongo kosi whakamore more he o tua e tau, wanghala he kolosi, ka te tau kei mate pe. E te kei ki haa si su, o whakangata ine, a setane. Ai koe taim koe osia koe mate, taim e whoki anga o maa si su, o awe kakai kou nau tuipiki tai mate ia. E tomua ke whoki masi su o whi mao ia ke tau tui ki te ia. Mo whai ke ne tarango fua. O whai ke ne whekau, sorry, katak. Sai, ko talanoa I loa nango kulau. Ko palapare mai. Whiriwhiri mana ko se kope. O whaia he whine koen ko Rebecca. Kai. Tuke tau kamata mi kamata anga koe ni whi palapare. Ni hanga e se kope o loia ki. O whakat o kaka I ono tākete. O taran ke oange tapo ki o e whoha ura ki ke te ia. Kai ni whakawhetongi ake ki mea kai ko e lendo, ko lendo. Kai piko pe ko whareta ako ki mea kai vesterien. Ni hanga oange ki okay, mai ko o tapo ki. Kono whareta haka inga nei man. Ko mea koe ni mea. Kara ni whengai ki ni hanga o. Taim koe ni hawai ko a isoa me uta tāwai vai a me mati. Pani hanga rewa e o kore ange maha mea kai. Tanga rewa e ke kai ki ni fuaki ange mea kai. Ka ni hanga e o ai ke whakawhetong. O ange tāpua ki ai ka ate mea kai koe. Sai, tau alu mea ai. Pani hanga e ia moni whae o loia ki a e saki. Ka maa tāpua ki. Sego koe kamatangan koe palopa. O sika paita koe isoa kumi koe ki aro tamtei. Hola rewa se kope o aluia
ke angkolo kono angkolo ko mo ilo betana no fo mai ai angkolo ko ni ko master ni loi mo kaka na ni kaka se kopi tang okay na ada se kopi sa ia ya le sieki patang me le pan e ke ata le sieki ko pu fe ma ke ngawe ta fit o su ta fit ni ngawe para jo anga sieki ka anga ria tang e se ko ka tang le pan te ke to ngawe ta fit ka wat mo ka to ata le sieki tang e ko lawe na to pa ko la ave la hi ka to pa mi fikawa o as khai le son wasi wai be fere son da khata le son da ma o se kope mantu na ne lo ya ki ni tamai pe alwe kono ankol hanga no ankol lo ya ki ia ko fa pate mo la ta no be ko foi Taiwan no na ngai po pula ye a se kope ki a ka leipen ko le son ni tawa ko mi ni ka inga ko mi go ki to ko mi pe te ke utu na ke to e to ta ko ni loi mo ka alo tie ki he na to be ni ki foi loi be ta kin tamai hanga e tamai ko yo ka I mo lo ya ki lau ta aya ku kono fareta o kula henge mi go ke utu e mi go to ta be ko be ku sai o kula ma be mi go ke utu e mi go ke to e ki foi loi be u alu ya utu loi la ya bito lo ya ki no ankoro sa ko le son ya tau ma me foi mi ko nya mi tala no ko no se kope ko mi go ke to te ke utu pe sai tau hoko mai ai ka sosefa ala ka tupa ka sosefa na hanga e se kope o feina e na to da ko ni ma tu no dat ko ni fa na to da to o fa la ita a se kope e to da ko ni sosefa ai o asma e ni o ai fri ma na ko ai ko le soni ta ma o ta wa ko mai ni hanga e tamai ko ni o feina to ta ko ni pene tupu mia e fehi ai fanto ko ta mo la la ia se fa ka ke ngatai e te ai mo ki fo i palo pare mai ta ko ta mo ni na i la misi ai ni fangi misi ana na hoko ai si o ia o puno wangi ya ne family no fanto ko wa pani ai mo tala no pa te mo to ki lau fa le tala no e ka ki fu alu ke tala no ka te to mai mi ma winga pito ke ta to ki ta wa ko mi ai le son ko ni la misa se ko so sefa pani tala ke no fa to ko wa te na puno wan ki ai a o ni fa ta ka na to ko ngai fetu u mo ma hina mo mi na asi ni fo ni fetu ana na puno ka to an ki ai pena e fa tupu mi ai ita ai fa ta ke te ko ni ke to ta ko ni pa na u pa mo to la ta la no na na ka ke na fa ka le ki ai ana ko tu ne ha u be to ta ko ni ko nga ko no fo of ni ta mai ana so se fa no fo lo be mo ni ta mai ka ke nga tai ne hanga ni ta mai ana to nga hi mo ki pulu hangi ha kala ke hangi rainbow o fa kofu ke fo ko ni na to si lia ya ai lo to ko ko ni ka ta mala lahi o na fra am ki na honga tamte to ta ko o si hen ke ka inga ha le so ni ta wa ko mi foi ko ni ko ita mo fe hi a o ni o mai e ia ta mate albe la be da no na be ne albe fa to ko ni o ki fe tu ta
Patangi se kope ki Josefa. Alu ko fonga toko ua. Moi mea kai ki nao. Wakai pu haa mea nao ai, porque mai mahari poti. Pea ame nao mea kai. Alu la, tangi Josefa. Iyo, mai ko alu. Pako ni alu atu koe ni. Sio mai peka tama munu fonga toko ua ki mama watu ki asitu. Nau pehe loto pe. Oi koe ki tama mohi misien. Mai tau hanga rewa. Na aspe ne tala noa he tala noa na os whakakau pe ki na honga tamte. Pea wasi tala noa he ne tama ko ngofo i toko ua. Ko Levi mo haitameta. Simeon. Ko ngo tama ko ni ko ngo tama whakatu tama ke ngo tama tamate. Aspe ne asita noa na e hanga e Pirinisia ki kolo taho ni hanga e o pausi o na tufine. Pana hanga o whao fi whakau ke whai toko nau tau, hange peko nau tau, o kui whapalango circumcise. Ko taim kona ke mo u whenga mo u iai i kau tamatangata koe ni, na pēa te ngō ko ni whakau ho ka atoa ka kai tangata. O ki puri anga koe ni. Whakau ho au ki he tamakona ni whai koe he whamārohi koe nau tufine. Pa koe mausio ki ai, koe kau taman koe nai whiohi koe mo Josefa. Koe kau tama tamati. Pa koe kau tama, matui koe sai tau tui ki whoki peki mui. Koe koria mo reseri, na hangena na whi auhui. Pa koe hai ofi takia se kope. Pa whanawhana tō ta, tama koe nai ki whanawhana. Angarewa eia e ne whiwhine ngā we. Ki mai hape hane tama miai. Kai hangena na whi auhui. Aina na nofu na whike ike. Itai ki he. Hangi ona na ke i koea se kope. Matu, alhake lewe whanau, nga na whakau pe hepe. Matu he kai ki alhake ai hopa aia, me he fu hopa si aini. Ko mea koe alhake pe fua o hoko pe ki he mea koe ne hame. Angoe na tau maa koe se kope. Na ne lohi aki ni ta mai, pa alia pukono angkolo, hanga no angkolo ana lohi aki o to lahe ngia he. He lohi koe na ni whai. O pehe, whakau koe ni e haoni. Koe mea kau ke tō, koe mea te ke utu. Sai. Ka pati mo sia whai ke tānoa kone so si wha, koe tānoa eni. Ne, o pehe he tala noa nei ia si su, na he otua, ia so sefa i he taimi ko toa pe. Tau ki mō wat ki he tānoa. Koe wahe tolu hiwa, ni asiai tala noa ka so sefa nei taimi koe ne aloa ngai populo ki he e ki tau koe na Pharaoh ko Potifa. Pea ku pehe koe whai koe tānoa, tau ki move forward ki tānoa. Ne hao ia ka taimi nei whalala Potifa ia ki a so sefa. Pea koe mea pena ni ilo ia kato koe tamo koe ni tau pehe ka pa nei hene so sefa taimi koe ni mo e ki tau koe ni. Tau pehe koe billionaire Potifa. Mea hai, me hinga ko so sefa. Sai. O wau ia ke taimi nei pehe, na ke ilo e ki tau koe ni e mea koe, e maha, e mea ne value, ko hai ne panga koe ne maha pange hima. Mea hai, mahinga ni koloa. Ka ko so sefa, pe koe mea pene ni ilo e whamatala koe te tapu, koe ki mea pene ni kai. Ka pau, whi maa hata heke ilo, pe koe hai lahi ni panga he pange, e eke ka so sefa. Eke ki ingo, mai. Mo siangi ai, ka inga. Koe ki toko taha koe ni, koe toko taha ne aru ke pure anga muri. Pe aru ke koe eki tau weni, ofi taha ni koe nima toko matau weni ko Pharaoh. Ale toko taha koe ni o pure i katoa ni, mea katoa pono whareni, i tua mo, moi ngau e moi mea, koe iane ni anga pure. Wasi ma heni, ai tala noa heni,
ko mari ko Potifa na ni fe ngai ke ni fa malo ia aso se tau alo he ta fa ko ia ka kwasi la no he ni ko hanga kon ko he tala noa ko describe ko aso se fa ko pe ko tamana tamatala ko pa inga ta pe matalere ko tamana sino lere matalere ke sio sai ko tau tala no ki ko resona ki mo ana tau tano ma ko reson fa na tau tano e te evita ko te evita ne to ye ka kai fifine to ki taha ki mo ko e plame ne to e ka fe hono mari to taha ki kamatanga ko atama ne to hono mari pate mo hanga o lau le ta no ko to amon ko helon ko e ka kai tangata ko foi so dia ko Josefa te Samson to ye fe fine to da ko ni ke to ya ko vai anga ta ka kai tangata ko na ri fine mato po na to ka bai ha ia ma foi whakakau puna ware ha makau tangata pa pēa te ki api tangi mari o ka whakakau ka nā tangula ki tuku api toia nau mau whai mau ki mea inu sila nau ihe ki polokalama ko e mwai pa mau pēa tu ke whamatala e te whai whakakau ke moto koe tamat malo ko tama ko fo ku kilo wangeo so dia lai mon kam mo pe so dia kan io luku te u join ya me kana ai ko fe me sai nei dai mi si mai li haken ki fine moto mano pe ko o pau ni kilo fi ni mano ringa fa e pe ulinga nima no pau ni pata mai sai siko na tama he moto he to da ko ni kon di tau sai ni gi me ko ni ku sai apito ko ha me ko gi sai ni fi mo to ai ki masi ko sai ni me ko ni ko sai apito tangi gi fi mo to a ke alo tang la sia tu ko apito ai me ko na sai ni ha sai ni ko mo ya ko to so ke fo pita liu nga no pau ni ko ki fili mo ta ko ne pet tang klar sia ko lo ke ki sai ni ko ambia ko ai mi fe ko au ko pure cha si kai ko fine ma to ai ko pau ai fu ma ko ni ka matanga pe ko to atama na to no mari fe fini tau te gifa manat ko inga fi mau ke mahino ia ka kai tangata fi mau ke mahino ko fe meu ke tu ia fi mau ke tu ki o to tau e be kai fin ma kai tangata fa mo pe o to unga ko o to o pau angon go se fa sai ti tau ki fok me ka so se ka tau mana tui mau pe ka kai tangata ko kai fini mau ti challenge very mi e de ke te na hanga na tolo ai ko ke to fi mama be la tala ki fi na matua ke na tu pa ke to talo o tala ho to ni e ka kai na nga ke tala ko he te ke pe he pa ke ha ko ke abita te me ke te ke ngari va re vai ai mo be ke lo ki tala ki fi na matua fes pe tu ya be kai pa ke to tala ke kai ngalo kai ki ngari vare ki to toni ke fai a kala siko no go winga go na vai go fina mata ko me pe fi ma we ke ilo tai minia pure fina mata ia
Tau ku kai ku toki fo I pure bene fine matua. I kamata ngape. O mai. Ka koe ho so dia kan ko so sefa. Nei hanga e marikono poti fa vere ia. Ke toa. O kwasen sai. Kau mo hiki pe ves ko ni. Ko toi kona se nesi va he tolu hiva, ves hiva. Te tomatala be fo I lau wen ko aso sefa. Pe so sefa. E anga fe ke fai kovin. E a o si hawa. Nagai ke ni pehe ia. Tene kone fai fo I kovi ke a o potifa. Pe ko mari kone fe fo mari potifa. Na ne tala ia. Ke ne fai fe ai fo I kovi koni. Pe kono wharea taha ka inga. Ko fo I o kwase mea ko sin. E ako whaparangi. Ai tope ko yanghala. Fai fe te fai fo yanghala koni. E a o si opa. Te koe hanga hala ka inga. Hanga hala. Ko fe uia. Ko yanga hala. Ko talanga ta. Ki he. Whikau mo tutu ni ai o tua. Mai noi. Ko talang ko yang hala ia. Ko tangata. Sai. Ko hafi yang hala nei tangata ke so se fai ni. Ie o pili me kone mariko potifa ke range na moe. Ko fe awa. O ta mai. Ko whikau ia no nima. Sorry kadak. Whikau no fitu. Ke oa naha, whia wake. Whika hongo fruta mai ke oa na manu ki he mari o kaunga api. Te whareta, ko so se wha, pia moe mari o potifa, kono kaunga api. Hau ia misleri, ispite, kaunga api. That one, o ksio ki ai, o kai ko mea a ana, ko mea ke. E lau peke tau ia kono kaunga api. Ka kaunga api tō taha wofe peka koe. Ka oku I kai, ta mai tō tapu ki o teke manu ki mari ho kaunga api, pe ko ha mea oku I ho kaunga api. Koe fo yanga hala e koe, winga ki asiso. Koe ha mea te talanga ta ai, ki he whekau mo tūtoni o toa. O kai koe whekau mo tūtoni e ki tau koni ko o whero. Ka koe tangata ki o toa. Sai. I he tohe kona urak sa mea ua Samuela wahe taha ua. Ves taha tolu. O whamatala heni pehe ne hae profita whamatala hangi fo I mea kona e whai koe te iwita e ne hao ko. O matui nei sio kau ki he marikon ki he whae kone ko a Samson. A Solomone, pati sepa. Pea ni tūtoni ki o mai ia ki te ia. Tau pe ko tono, na e tono te evita. Ka whamatala e profita ka te evita wheka waki mo I tokotaha masiva, mo tokotaha tūmare. Te alate tokotaha tūmare ia to o mai, kai ke whewhakamorea e ne mea ane koloa ana mo ne mea. Ka te aleo to e to o mai ki mea ne mo uia ke tokotaha masiva. Ka ko whakatata e tona when kia te evita whai mea. Osko apa, ita te evita tangi. Koe toko taha tonu ki tamte. Pa tangi e rewa he palofita koko ia. Tarangi rewa e te evita e ni whai lea koe ni he ua Samuela. Wahe taha ua. Besi taha tolu. O kou. Whai ngahala. Ki o toa. Ka hae mea ne pia te evita. Kai ki whangahala ki mari o ki ulaea. Pe ko patisepa. Kai tala iau whangahala ki o toa. Ui ngaha ka fui la o ene o angi kia na tō. Ki ka kai sleri. Pe ko la o ene o angi. Ko la o angi ko whikahe mo furu ka inga. Na I mua ia ia atama. E ka pana ke kia hala o ene ke kia hala atama ia. Kui whangahala ia. Ene ke kia hala o. Na la o ki mua. Na ki mua pe ia he kamataanga. Ko taim kone mau ia lao. Ko taim ia ko asmai lao. Ka pake tike mau ko ala ke hala ia turi mui holo ia kon. Ko turi mui ia lao. O turi mui he kai kou nau whayang hala. Ai kum nau talangata ke lao.
E ka pate kere pe ko hala ko hala sen tawa tai na se te polisi ki tawa tai na be ko. O time ko ke frau ko na be ke frau tai la sen ka ase ka polisi ko ha ke takilo he. O e pu ke ka polisi. Ko nga ko lao o ke mau e lao ko ki tawa tai na. Ko time ko ke no foi lot he lao tawa tai na. Peace. Ka ke afa ha. Ame lau ka ki whaha wese, ka ki whaha moha unga wea. Iau ke loto, sai. Toa kare tia, ko whengi honga o whamatara e whai mea koe ni koe lao, koe ofa. Sai. Tohe a kare tia wahe nima, vesi ua ua mai ua tolu. Ko vesi ua tolu, whamatara hene ai fua koe fua koe lau maari. O ase koe ofa koe fia koe whaakaataki koe anga vai koe fuaki koe whaakaataki. Koe ufua koe ia oe ofa. Pau ase vesi ua tolu. Pia oku i kai ke aha lao ia ke whakawhepaki ki ai. Koe hao inga. Inga koe lao ia. Koe lao koe ofa. Pau mea fua ai ofa. Koe mea ko whakapaki he lao, koe ha. Koe whehia. Koe whehia une whanau i e tāmat. Manuman, kaiha, loi, tono. Hei mea koe. Koe ofa, e ki whaha tāmat ia. E ki whaha manuman, e ki whaha kaiha, e ki whaha loi. Koe ofa ia. Koe lao, koe otua. Loksene mai whaha vesi walu. Ko ia ko ka kene off maui offa. Kono whareta ka kene maui lao. O ka kene ilo eia ai otua. E koe otua koe offa. Sai. Ka mea ko pihea koe offa koe lao. Sai. Siuken. Na e talange ki a tama. Ki ua kai he koe aha kai ai e mate. Koe haia. Koe offa haia. Ni talange ai lao. Ko ofa ko iau te ke tau he kulau. Sona mai ta whawesi ono. Sorry, sona mai ta whawesi tani ma. Ka pau kumo ofa ia te au. Yeah. Tau he kulau. Rak sona vahe nima vestolu. He koe ofa ani ki otu au pe. Ke moha, tau hi e kulau. Koe ofa ai. Ka pau ke pehe koe tōtahako ke mawe ofa. Pau ke whanongi o tua, tui ki ai, pe ke talang fua ki ai. Tohi kona a whakaha, basta wha, besta hawa. Whana whale rei ka inge vesi koni, koe fwoi vesi nu oku. Oku hau mea e fwoi whakaukau koni kou talat koe ki ai tui, mo talang fua. O pehe vesi koni, pia koe toinga kakai, ani koe ki mui, ai nia, kuna toluen, ai te nau talang fua, ke ne whekau, pia, tui ka Sisu Christ. O ase whaparangi koe patient, pe koe whakataki, koe kakain kou nau whakataki wa, o koe ke konga ki mui, e o nau talang fua ke ha, ke whekau o tua, pia tui ka Sisu Christ. Koe whaakataki, pe koe whaatatari, o kuni hanga ia o mai tui. Sai, mou sio ke. Ko Epalahame, nei tarangi kono hako, e hange ko whetu e laa, mo ni te matatai. Ko mea nei tarangi, ko Palomese o tua kasi. Alu mi hena mi he kakai ko nau, ki he te watu whetu, pa te hoko hako, ko whetu e laa, o e mahi o e ao, mo hako, mo hange ko oni matatai. Tau pehepe ko lau biliona, hako, o Epalahame. Ko Palomese kon ka Epalahame, o te kei kia whanau e Epalahame. Tala foi tutun kona Epalahame, kono tau futuni ma Epalahame. Manu ke, o si motua Epalahame, kau te kia ne whanau o tanga, o to alu ke whetu koe, pe ia hoko hako, pe ka hamene ne alo Epalahame, ia tui, tala ngofua, na e tui ke whikauan koe ki ai, pe tala ngofua ki ai.
sai ko ne foi tui ko ne alpa he talong fo sai ne ore ba ke foi konga ia anu ta bena sta u hiva no ata mai skata Abraham te ke ja fa na wi o pagai le asi te hinga ke foi me kon ne ke fa ta ta Abraham ka mu te mo tu anga Abraham he fa no ngore vai kono mari tanga no mari alu ke ku fe fini nga we ke ma hako to kon ge o tua o sio ke talanga ta he ureva eni talanga ta na ke o tua o ha fia waki mai lao o fia waki ko hinga ko ha meu na fia waki hinga fiu etari ka ke ha patient he kau tama he ko toi nga kai o na fa ta tari ke o tua sai te hanga fengi fra monia te foi mea kan o foki ka kia sosefa pe ta fito sosefa na hanga ko no fa to wa tolongia ke luo na ke Hawaii pe toi malanga pe na tol he fo fika fa ko no kosuta tanke to hake o tam te I kai fratau ke ka ismeri te mana pang na hanga na eke na totoki tam kono ta fitu ia pa alo ki spit ko ta tol na nga o po pula ki a potifa pe ave me tolongi ki prisone oskia pa ha me ngo toko ua me nga o a fero tala ena fo imisi ki a so se panga so se fa tonuria ena misi Fatonia etamata eto foki kia fero o fatonia deve tamata mo ne misi e o se fe a to patau ya e fero alo tamako pa kora nga so se matu ya ho alu ko ingana ne fra popula e meu ki hen pa ko to fra mo ni lo ya bo ko nga bu na kai to ton ki hen ko ta no so se ko ki alu ka felo porque mana tu ya tala nga yo ngo le fi ko mo pa ale to ta ko ni o se feta eu kai ni tala ia mea ka feo fiko aki mo mea kon na fai ko so se fai ni tala ko na misi o se feta eu pe misi feo o ku ai mea kon ta hong ko ni ta fitu mo mea ko sio ke pulu mo hong na mea ko ke ni ilo hinga misi tanga toki mana tu ia ke e to ta ko ni aso se o te tala ka felo na to ta he prisoni na ne frahanga ni misi pe hoko mi agon na misi kia tu ne va felo ke o mai o se ne fe ta o sange na kai ke pe ne la unga aso se ko me go hinga ko patient na kai ke he te sai ko foi patient ko na so se na kai ke la unga pe o kami na ke mana tu ya we la nga tam na tolonga ke popula na ke la te alu ko kono tu aki ko via he mari kon ko potifa ke la nga ya sai ko to foki ko ke foi konga ko ki mo ko na ave ko tu popula o pe ko mari potifa na e to aho ko ni ayat ko ne vili e la tala no ka ko hanga o to fa manate foi mi ko na to vili pe fina mo to vili pe ki ana ke beto tape ni every day so se mo tu ka tamo ni ko tamo mata lele mo disi o si ke asa ta fa mata la ke no foto nga e ta ka ko so se fa na fa mata lele pe to sino lele sai to fe nga fe fine ka so ke so se fa ne to ne ke to ye fine ke to e fine to fenga be fine ka to ya sai time ko ne alo ko fa mata la so se fa misi ko na fero ko hinga me na hinga I o ne fa ka taki pe fero so se fa ne ke hange ko ni tamai ke fiu pe tari pa alu ya ke fe fine ngawe ko ni hono mari so me ka ingo ka son do ak mi firma o ke tau fa tata go te hoko pe hamia hoko pe pal pare ma
kai he kai o te mate he pa ke le ko fai me kwa tengo hoko palo pare ma ko tai mi gi ofia ga siso fai lo tu dem ko tai mi tano ko tai mi ni palo pare ma man kai ko Australia pe ko no fa ni Australia kai ko Australia pe ko no sila everywhere palo pare kai ki hoko palo pare mai kai ka po ka stiane ko ke hoa ai bubutu ai porque kai la o ya we ke mo e ma uia ko tai mi ni ku ke tu ya ga siso pa ke ilo kwa na me kwa le re ma me ina me ba e ke fe kwa le o mai e polo pare mo ngi hoko sai e to a loma mai valu vesi ua valu uta mai ko mia ko to pe hoko ke fatu ma wai ai ka kai go hoko o na ofa ko yo to ngai mea ko hoko dai mini ka ngai polo pare ma ke fe paki mo ia ko hoko pe mia ko ia ke ne fatu ma ko ho tui mo ofa ke yo to ke ni hanga o ko wale a fa barangi make you strong ko hoko polo pare ma ke ni hanga o ai ko ke lahe o kātaki pe lahe o tui ki ai ke Jesus Christ ko inga mea hoko polo pare ma koe ki hoko noi o alau he o tua ke hoko ka koe ke whamaro hoi i o tui pe o ke i tui ki ai pe ai na mai ka kai sleri me ispite na ngai popular mai na te whanua he toa wha ke a whenga o tua ke na wako ina tau ke na tui an ki ai na whawhanga na toi tai whano mea kai milani ka ki a tae puke tau i pena toi o tua toa whako ia mea mou iai ka na whawhanga pena to pena e mai e fu konga ao te mko na vela i he ao la a ke ne whamaru maru ina to pia po uri pa mai mai fu konga afi mai afi ke hulua ki na to he na whapo uri chiri o tua ni to ngai na to kai kai le sun do wak me ta no be mo e ke be fe kai me to wak me ki ta tu yo to ko ha me o ke fa nga ta yang ha ko that's where no kai ko fe tu e tingi no foi tai mia to ton ke e ke ka ko ka me ho kai palo pare mo ko ni ko ha me te e ho ko fe mai to ke wak ko me fe ma ya ki ta ma o tui yang ngon ko so se fa na tui pe talang o fu ki ula ngon ko me ko ki fe ma ke ton pe ne ki fe ma ke fe fa ta tari fa ka attack fa ta tari pe kono tua tui pe ki ai fe tu tolongo ki ai ngai po pulo fe ngai ko ngau ai o ilo ai ko to ta ko o tu na ilo a so se fa e tamai ki ko ni e po tifa o ku ai o tua ko mea ni angi kato mea mea koloa ke ni pure. Pene au ki a pōpula, pene hanga he taki kone e ka prisone o angi mawhai ka sosefa. Wakau kau ke, ki tō taha mūri, ala tui ke whanua mūri, pene hanga eo pure e kau kakai kono kau nau whai kovi, nau tanga taa ki he lao e whanua ko ia. Ko tō taha nia mi mūri, angi pewa ni ka pau ko ki o ke alat ko ki Britania ko ki tonga ko alat ki Britania pura i kato ko Britania e a populo ko e Britania ke alat muri ko ki muri ko ke alat ko mi tonga pura i ai fono ko me ka populo songe te pe whakawaka ke mea mea ko so se fa ko nga ko aspeta tala noa na e ofi o tua na e fio he so se fa mo o tua ko fa puri a kai ko fa puri he na e fio he asi so ai o tua mo poti fa time ne alo ngai popula ka poti fa na e ia o tua time ne prison ia na e ia o tua so se fa mo o tua fe tu ke ia ka ke ia mo o tua no worries angela o lebe kias ato ya loma posto po loma vai val visto ta ko ia ka pau o ia ko e oto ko haia tine to fa fe pa ye ta ko tari kai u ya ta ne ta den de fa fe pa
sai di o mai ki foi whakau ko ni ase ngai ves ko ni tohe te talono me mai wha heki ves ko ni te talono me mai wha ves wahi wau ta mai heki kumi ki o tua aki holo toko to pete ke mau ia o rea kia sere mai a wahi wau ves ta toru ai ko sere mai a nei nane kouti mai foi lau kona mo ese na pe sere mai a kapau sere mai kapau te mo kumi ki ate te mo mau ia o kapau te mo kumi aki ho mo lo toko to lo me ko ni whakau kumi ako atame te mo ke la toi tapu ko fea si suhen ko fea si suhen tala noai o ta no ko se fa o ko tai pe la si su na ka mata si su no nga ene nga we fa evangeli o no ta to no na fa ta wi a ke foi si liva e fa ta si fa so si fa si liva ko si su na tan ni lu e pa ni to tu fa na fa toka ko podi fa ko so si fa na li ia ke fu lu ne an ta ke na ton be ke mate ai kana to ta ki ki o lu fa ni nga we sai I toi kon so siwa vai wa fa me sta ni mo ta mai ai e so siwa fili pe ko hai te mo tau ki ko ha fa nga o tu te mo tau ki ka ko mo fare te mo fili siwa na fili e so siwa e so se fa so siwa a siwa ke hoko ia ko ni tatake ne mo ui I fai tu ko to pe ne alwai ne ai nga popula nei ne ngai ke potifa nei ne ngai mo to ne al ki briso ne albe mo to ka pate albe pure he pranga ko ni ne ke ia pe mo to ai ye fainga mali ye fainga tu mali ne ke ia pe to alo rigi tolong mi he tu mali al ki malalo ta ne ke albe aso se fa mo to te foki pe ki malunga ne te albe aso se fa mo to ko fe ye kaina okay alme otua pero time ko ke tu maria e ko ke te mana tu ko otua time ko ke fenga ta ia kai la oi ia we to ni mai ke mo time ko ke famo ia ko otua ke to foki be ko lunga moto filia socio ke ni tau ya si ho o ni ta la ko taki ni dem ne taki ni fitongia mo mo filia hon mo hai te mo taki ka ko au mo fare te mo tau e sio toi o rak korin ko lo vai ta no wes tata o ta mai henge tau kumi ke te ia kono fare fa palan continue o e kumi a hon tu ka bong o toki kumpe ke o tua asa pate ka ku kumi a ko to continue ai kumi ki ai I tohi a mātiu vai wa whāwe tāna vai tātolu whamadala mai he ni I tohi ko ni ko ia ko oku ka taki ki he ngatanga I whamo ia o te ke fōi I whiohi mo sisu ko ia ko whiohi ki he ngatanga o ue pare tamarewa palo viape vai valu ve songfu Lai wes ko ni ba la mo lot la wes ko ni ko ni wes ko ni wan wi o tra mai ko time ko ke ma wai ko o to ako me ai o ko ma o be si su pia oh I'm saying no you have to learn mo tu to ma ti wa he ta be so wa ha to e ko mo nga pia mo wa ko me ti e ko wanga vai pete mulawa ke mo ma lo e te wako me si so tengo ke ma si su wako me ya ko ni pa e to ta pete ai ma e tui ma lo to ya lo ma vai ho fu be staff tu to tengo ko tui o ma o ya me fa no ke fo la to ai pa te ki la e to ta pu porque fa no ke le la mario ala ko te nga fa tu ma o fa ma lo o tui tamai rewa he toi Isaia wahe ni meni ma vesiono. O tamai hen kumi ke te ia.
ene ke mau ko whainga maari e taimi e ka inga loto e ka inga tonga ko whainga maari e ko ke tau kuminga si suku taimi pe kumi pe hui ke te ia i ene ke ofi ka mai rewa he tohi a tangata malanga wahe hei wā vesi ono ni ma wa vesi ang fu alo lau wesi ko ni ko wat ko ni mau inga pitoya ka inga tamai ne e tangata poto oku ilo e toko taha mo ui e mate kau koe ki ilo e mate e hamea ko ni ngai manatu mo ni ngai ofa mo mea koto mo haanu whakau e ni atamai ko ngalo ia tamai rewa vesi ang fu ko iai ko ha hamea u ke ilo ke whai aki ho hamea u ilo ni ma ke whai koto aki ho i vimo malo hin koto he koe whanua loto tau oki ai o koe ke whaha ngā aue ai koe ke whaha lotu ai koe ke whaha tangi ai koe ke whai ha kolwha mori ai koe taimi pe kai koe taimi pe o ke mau e taimi tumolo koe ke te ilo e kope te ke au ki ai koe ke hata hai te ne ilo e au ka pumpo na koe tau mohe whakaosi pe po pia osi ai whainga maari o ke mau koe taimini pe koe rea ia Isaia mahini minima mesi ono kumi ke te ia i ene ke ofi ona ke toloi kai pau na pere e so sefa e hanga fi ke whai foi tanga tako ni e ao to ke lava ia winga koe ha ngā kone fio i mosiso fio i me otoa taimi ko tope hango lau koni koe mea korini kolo wahe tāno vistata kumi ke te ia hoko pe o kai koe ahasa pa tepe o kumi aga sisu kumi kia e everyday e ka mai ko ne hau o angea ha kai a i tau ilo tō pui taimi hau ai ka paure wau pehe a hui whakaukau whi mau ia ki tau kumi ka sisu e nei tau ke maa nawa kumi kia e taimi ko tō pe koe tika ilo koe po whi taimi ko taimi ko nuru whareta taimi tau whai tō tonu ke te ia e witai taimi ko tō pe tau mo sai ko tui koe re soni pe ia o ko hanga ino whamamawhai hen a talangofua mo tui mo kumi na e kumi so sefa ka sisu taimi ne whengata ai ai na e kumi taimi ne whengam na tumari ai ma to e kumi pe taimi ne awe ki a popula na to e kumi pe ngatoa whiohi mo toa taimi ne aloi ki taki pe whanua na e ke kumi pe asi o so sefa ki atoa koe lotu ia sisu i ketimani sione vai tawhitu ke o na whai hono loto kai whai pe loto ni tamai na kai ke whai so se whai loto koe kono wango koe whai tangata nane i loi koe otua o kua fio tomua ke whai hamea kaino te tuke ulawa te whai vesi i loa koe toi a rakori tō wahengo full west o tā ko iai pe te ke kai pe te ke ino ha pe me te ke whai ka wai te ke whai ko tō pe ki whaurere e ato whangorere e ato rei ki whihala ke te whai ko hamea whala i ngā ko ai bi ke whai hamea pa ke whehui ka te koe wai ko whangorere i eni koe otua pia ke whai pa pau koe otua pa tuku ko tui koe re soni ni koe ni o mai ke te tātore ho koe ni whiwaki mo so sifa ko tō tahe ne talango fua ia talango fua ke lai o toa ka lai o toa koe ofa ko whenga mawiki honga o expand ne fua ia e ofa hai taimi ko discover koe ofa koe lao ia koe o toa koe ofa ko taimi ko ke mawai o toa pe ko sisu ke mawai koe lao
pe ke ma mo ofa e ko ofa o ni ma o fu o ko ngo asko to karitia va ni ma be si wa me wa to pe ko ta e ofa pe ko fehia o ma e to karitia va he tahi va he ni ma ve tahi va ke wa ta to ka lo pa te ke lau e ve ko ngai tonga mo ia ko o whakawhi paki ke la o tua. Ai la o tua, koe ofa. Ko mau e o tua, ko mau e la o tua. E koe ofa, koe ki tāmati. Koe ofa, koe ki loi. Koe ofa, koe ki tāngata. Koe ofa, o koe ki manu manu. Koe ofa, koe ki loi. Maino? Koe haa posi te ofa, koe whihia. Koe whihia, ne whanau ia i umia kao tō koni ko kwasi. Tō kare tia vai tā mahe nima. Besi tahi wa ke wata. Koe ngai to onga mo yen koe o fa fi paki he lao. Ka me harewe lao koe ofa. Toia uraki fiso. Toia e fiso wa uraki vesfa. E nai whiri i koe mo au to mua kamataanga mamani. I he ofa. Ke tau hao i he ofa. Ka mea koe ki tau ofa ngā koe whiri pia koe. Whi maa wen koe whawhi te o mai whawhi si su. Hanga koe te au ai au whinga mo mawhasia pa te whaka nonga mo whi maare. Tau lotu. Ka mai ring whamalo ki le son koe ko mai ke te matoro. Tu mo ke mau kumi ke te koe. Ango rea mo se i e tohi a te talono me mai wha besua wha. Besua iwa. Kumi ke te koe pe te mau mauia aki mau kumi aki mau lau mau lo tokoto. Te rea biga sere mai. Wahe wa vistatolo. Pa te mau kumi ke te koe. Pa te mau kumi ke te koe. Pa te mau koe. Waka pa te mau kumi ke te koe. Aki ho mau lo tokoto. Hanga mua e tamai o mai o lau mari. Ke na fo ia te ki mato. Ke mau whi kumi ki o wholofola. Moho o mo oni. Pepe e te mau wai. Mo ui whie mari. He kai te mau haa. He kai te mau haa ki ngai. Palopare makonu hoko e mamani. Mo ngai. Mahaki mo ngai. Mia pupu tuku kia e mamani ngai honi. Ka pau pe te mau koe. Koe mau e mia katoa pe. Tuku ke o mai o wha nofo ia te ki mau tōru. Mau kore ni Sisu Christ. Ko au mo wha mo ia me. Kainga, o whawene au ngate ki wholofole a honi. Kia te ki mau tōru. Atau whiolaki. Wikau. Malo.